Ad qoymaq ve ekinci ad qoymaq meselesi. Balağa ad qoyğanda diniy ve milliy qıymetlerimizge uyğun olmasına diqqat etmek kerek. Diniy noqta-i nazardan manası bizim inancımızğa ters tüşmemek kerek, manası umumiy olaraq güzel olmaq kerek ve tilimizge uyğun bir telâffuzı olmaq kerek. Böyle bir adlarnıñ deñiştirilmesine acet yoq, meselâ, farsiy bir isimler olsa, arapçasını ille qoyacam dep ıntılmağa acet yoq. Ekinci bir ad insan daa soñra musulman olsa ala bilir. Ve balaçıqlarımızğa ad qoyğanda da, eger qırımtatar adı olğanını istesek, o vaqıt telâffuzı da ananeviy qırımtatar usulında olmasına diqqat etmek kerekmiz.